Musim hujan telah tiba dan jas hujan rasanya merupakan barang wajib yang harus kita punya. Terlebih lagi jika kita sering bepergian dengan menggunakan kendaraan roda 2. Seiring berjalannya waktu, jas hujan berinovasi dengan gayanya yang bermacam-macam. Tidak hanya motifnya, jas hujan kini bertransformasi dengan bentuk yang beragam sesuai dengan kebutuhan. Salah satunya adalah jas hujan model gamis. Jas hujan ini tersedia dengan berbagai macam ukuran pemirsa, mulai dari ukuran S hingga XL. Tidak hanya bentuknya yang unik, jas hujan gamis juga memiliki motif yang beragam dan dilengkapi dengan tudung kepala, supaya hijab yang dipakai para muslimah tetap selamat dari guyuran hujan. Selain itu, dilengkapi juga dengan kancing-kancing yang ditata apik, membuat jas hujan ini terlihat tetap stylish. Didesain dengan bagian bawah yang lebih lebar, jas hujan gamis akan memudahkan penggunanya untuk mengendarai motor dengan nyaman dan tetap syar'i tentunya.